fakamauina ia ola tapahiaina. Ina tula'i mai ua lata lona toe afio mai. Le lalolagi ia tofafa soifua. O mea na tutupu ou te le toe fia manatua. O le ao faatalitali pea mo oe. O te tautino atu ou te le toe fia fo'i tua. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Oso manaia foi le la i lenei taeao, lenei pitonuu o matou i ai i Niu Sila. Ia, e viia ai lava le Atua i lana faasoasoa mo i tatou i lenei taeao. Faafetai foi ua taitaiina mai lou soifua, ia ma si ou foi nei ola. Ia, ua fai ai foi ona tatou fesilafai i luga o, ia, o galugalu o peau ua le ea, ia, ona o le auaunaga lenei a le Global Kingdom TV Channel, ia, i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ae lau taitaiina i tatou se tatalo, ia ona amata ai lea o le tatou polokalame. E tumau lava ia te oe le viiga, le faamanu, o le amene, o le osana Tama, ia ona o lau taitaiga ma lau puipuiga. Fai ai foi ona matou aulia mai ma le manuia lenei taeao fou, ia e faaopoopo i o matou aso faitauina. Tama, faafetai i au faamanuiaga, faafetai i ou vavega, faafetai i lou agalelei, e le mafai lava o matou upu, ia ona faamatalatalaina lou faamaoni ma lou silisili ese, e tumau ma tumau ai pea ia te oe le viiga e faavavau. Sauni lau auauna le Alii e tusa ai ma le matou faasoa ma le matou polokalame i lenei taeao, valaau i lau faauuga i le faalogologo a lau fanau, ia i latou foi o le a matou mafuta i lenei taeao lau faauuga ma au faamanuiaga, ia aemaise lau faauuga i le mea faigaluega Tama, e leai lava se poto, e leai se vave, e leai se iloa, Ia a o oe lava o le matou faiaoga, o faiaoga, o oe foi o le tusitala o le tusi, ia e te faailo mai ai ou auala lasi ma le matagofie matou te le mailoa lau upu a matou faasoa i lenei taeao. Tumau ia te oe le viiga, ia e matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei taeao. I le suafa manumalo Iesu Keriso, ia, e fai ia au ma sui o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ia, matou te ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa, ia, mai ou faatumutumuga seia oo i ona iu. E le faagaloina le lau o le talalelei le paia maualuga, ia, i ona tulaga faalupelupeina. Ia, e faatalofa atu foi i si a matou mafutaga, Samoan Assemblies of God i Pitone, ia i ai le susuga i le faafeagaiga ia Maiava ma le faletua ia Nufou, ia aemaise foi nai ou matua malolo, manumalo, ia i le susuga i le faafeagaiga ia Afele, ma si o matou tina ia Felila Fonti Afele. Faafetai tele lava i le lua tapuaiga ma le lua tatalo, ia, a o faapena ona faaaogaina pea o matou olaga, ia, mo ia ma lona malo. Faatalofa atu foi i uso a auauna, ia, se uso a le faafeagaiga ia Fiu Vaasilifiti ma le faletua ia Ana ma le tapuaiga a le Ekalesia. Ia, malo viia le Atua ua tatou maua foi lenei taeao matagofie. Foi le uso a auauna, susuga i le faafeagaiga Fuimaono Lale ma le faletua ia Litasi mai Brisbane. Ia, malo uso le galulue, viia le Alii. Tatou omai foi i galuega faaiu o lenei tausaga, ia, mo ia ma lona malo. E le faagaloina le tu o le susuga foi e susu mai ai le susuga i si ou uso a auauna ia Sooalo, o lau faamalaga atu i Samoa i lenei taeao. Ia amuia Sooalo la ua alu a i Samoa i si o tatou atunuu. Aleluia! Susuga i le faafeagaiga, ia ma le Ekalesia Maualuga, Carpenter's House i Stokes Valley, ia faafetai le tatalo, faafetai le tapuaiga. Ia faatalofa atu foi i uso ma tuafafine, le aiga o Keriso, lea ua e mafuta mai i lenei taeao. Malo le soifua, malo le lagi mama. Ia, viia le Alii, faitauina foi i tatou le numera o i latou, ia ua aulia mai manuia lenei taeao fou. E ui lava foi ina vagaia le loimata maligi, ia ona o le malaga a le maliu ma le oti, ia aua e le asa a, ia ae avea ia le polokalame o le malu taeao faaleagaga a le Global Kingdom TV Channel, ia e avatu ai se asuasu atu ai mai malu i puega, ia ona o le malaga a le maliu ma le oti o Iesu ana fetalai, o ia lava tatou te amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina i tatou. Amen. Ia o mea e tutupu le olaga e ui ai ina faigata, ia a o le auala lea tatou te feiloai ai ma lululima, ia ma lou Atua mo le tatou Atua. Faatalofa atu foi i le CEO, susuga i le faafeagaiga, ia Pastor Mike ma le faletua ia Sarah ma le nofoalo Pureta, ia aemaise foi le aufaigaluega i Aukilani, au auauna foi o lo o tatou militino faatasi ma tatou nutimea faatasi, ia i luga o le galugalu a peau a le ea i le polokalame a le Global Kingdom TV Channel. Malo le soifua, malo le lagi mama, ia viia le Alii. Foi le uso faafeagaiga ia Fiu Alesi mai Samoa ma nisi o auauna, malo, malo le tatou galulue faatasi mo ia ma lona malo. Aemaise foi le tuafafine ia Ana Togia mai Amerika, malo a tuafafine le mafuta mai polokalame, ia aemaise foi nisi o tuafafine ma uso, ia faamanuia atu le Atua. Amen. Ae pei lava o Ana la ua mafuta mai Amerika Samoa. Aleluia. Amuia la oulua ma soo alo nga ua ilua i Samoa i si o tatou atunuu. Aleluia. Ia e viia ai le Atua i lenei taeao o le tatou malu taeao faaleagaga. Ia e maua mai lea i le muamua le Ioane 5, ia lona fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 21. Ia a lea la faitauina, ia le nai fuaitau ia e fai mo tatou tusi faitau i lenei taeao, ia ae fia faaaogaina le mataupu atoa. Ia o le fuaiupu lea muamua, ia seia oo i le fuaiupu e 20, o ia 12. E muamua lea le Aposetolo Ioane, ia lona mataupu e 5, ia o lona fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 12. O i latou uma o e talitonu o Iesu o le Keriso lava lea, ua fanau mai i latou mai le Atua. O i latou uma foi o e alolofa i le ana le fanau, e alolofa foi i latou i lana fanau. O le mea lava lenei ua tatou iloa ai, e alolofa i tatou i le fanau a le Atua, pe a tatou alolofa i le Atua ma tausi i ana poloaiga. Auā o lenei lava le alofa i le Atua, ia tatou tausi i ana poloaiga, e lē mamafa foi i ana poloaiga. Auā o i latou uma o e fanau mai i le Atua, e manumalo i le Atua, e manumalo i latou i le lalolagi. O lenei foi le manumalo e manumalo ai i le lalolagi, o lo tatou faatuatua lava. O ai se na te manumalo i le lalolagi, pe afai e le o le talitonu o Iesu Keriso, o le alo lava ia o le Atua. O ia lava lenei, o le na maliu mai ma le vai, atoa ma le toto, o Iesu Keriso lava. E le tuli i le vai, a o le vai, atoa ma le toto. O le agaga foi o loo molimau mai, auā o le agaga e faamaoni lava ia. Auā e toatolu e molimau i le lagi, o le Tamā ma le Lokou, atoa ma le Agaga Paia. A o i latou nei foi e toatolu, e toatasi lava ia. E tolu foi e molimau mai i le lalolagi, o le agaga ma le vai, atoa ma le toto, o lea tolu foi e auga atu ia i le mea e tasi. Afai e talia e i tatou le molimau a tagata, e sili le molimau a le Atua. Auā o lenei lava le molimau a le Atua na ia molimau mai ai i lona lava alo. O le faatuatua i le alo o le Atua ua i totonu iā te ia le molimau. O le lē talitonu i le Atua, ua ia faia o ia ma pepelo, auā e le i talitonu ia i le mau na molimau mai ai e le Atua i lona lava alo. O lenei foi le mau ua foaina mai e le Atua iā i tatou le ola e faavavau. O le ola lava lea ua i lona alo. O le o iā te ia le alo, o iā te ia le ola. A o le le iā te ia le alo o le Atua, e le o iā te ia le ola. Faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o lana afioga. Ia foi pea ma tumau iā te ia lona viiga e faavavau. O le mataupu e mataupu muamua lava lea i Aposetolo Ioane. Ia mataulia e lima ia mataupu o le mataupu lea muamua le Aposetolo. O le mataupu la muamua ma le lua, e sa tatou faasoa ai. Ia e pei e lilifa mafaufauga o le tusitala, ia o le Atua o le malamalama, o ina faaupuina ai a tatou savavali i le malamalama. Tatou te le o ni e o le pouliuli, ia a o i tatou o e o i le malamalama. O le mataupu e lua ma le mataupu e fa, ia e lilifa mafaufauga o le tusitala, ia o le Atua, ia o le Atua o le alofa. Amen. Ia pei ona tatou faailoa o i tatou talatalanoa ai foi. O le alofa tunoa lea o le Atua ma le alofa silisili lea o le Atua, Ua na ia taliaina ai i tatou o tagata o nuu ese, ia e faapena ona maua le avanoa e faapipii ai tatou se i tulou e taua le Tusi Paia o le vine vao, o le lala o le vine vao, e faapipii i le vine moni. Ia, o Iesu Keriso o ia o le vine moni, a o lala o i tatou, o lea la e lavea ai ia le nuu o le Atua i lala o le vine moni. Ae ona ua le faaletonu a lala o le vine moni, ia na maua ai le avanoa lea o le alofa a tutoatasi o le Atua ma lona alofa mutimutivale ia i tatou o tagata o nuu ese, ina ua maua le avanoa e tatou te e tuuina ai i tatou i faamanuiaga o le nuu o le Atua. Ae le mafai foi ona tatou o komiti i o, e le faapea tatou te nofo nofo, ia te ia lea ua tatou o maua faamanuiaga, e i ai le galuega a le tagata o nuu ese. O le galuega a le tagata o nuu ese, ia o le taliaina o le alo o le Atua o Iesu Keriso e faimalii ma faaola, ia ona avea loa lea o i tatou o fanau a le Atua. Pei ona taua le Ioane muamua fuaiupu 12, a o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, ia na avatu i ai o lea manuia e avea ai i latou ma fanau a le Atua. Lea la ua aumai ia i tatou o nuu ese, afai tatou te talia ia le alo o le Atua o lona suafa o Iesu Keriso, ona maua lea o i tatou o le avanoa e faapena ona tatou ulufale ai i faamanuiaga na ave i le nuu o le Atua po o Isaraelu. O le alofa la tunoa, o le alofa maualuga lea o le Atua, ua mafai ai ia i tatou o tagata o nuu ese ona maua le avanoa. Amen. Lea la e fai mai ai Paulo, aua tou te tusi i le tusitusi lima i o ia Isaraelu. Pau le mea a tatou maua le faamanuiaga Roma, ia taumafai e taofiofi ma puipui le faamanuiaga lea, ona ua tafa le finagalo o le Atua ma maua le avanoa e ulufale atu ai nuu ese i ona manuia. Amen. Pei la ona ou taua, e le o komiti tatou i o o Isaraelu a o le nuu o le feagaiga. O tagata Isaraelu a o tagata o le feagaiga. Isaraelu foi o le feagaiga a le Atua. Amen. A o tatou la, o le tatou ui ia Iesu Keriso e osi le tatou feagaiga mai Iesu Keriso, ona maua lea o le tatou avanoa. Amen. O le tatou osiga feagaiga la, ina ua tatou talia Iesu Keriso e fai mo tatou alii, mo tatou faaola. Amen. Lea la e tatala mai la le mataupu le lima, ia o lo o lilifa ia i le talanoa mai e le tusitala, o le Atua o le ola. Ia ua tatou iloa uma, ia e leai lava se isi e aumai ai le ola, ia ma le soifua e pei ona e maua i lenei taeao ma au foi. Ia foi na talatalanoa atu i le taimi ua fano. Faafetai i le Atua, ua faitauina lou soifua, faitauina foi si o matou ola, ia i le numera o i latou o lo ua maua nei aso fou e faaopoopo i o tatou aso faitauina, leaga o ia e ana le ola. Afai foi la ua vagaia le o ua lagona le leorama ona o le malaga a le maliu ma le oti, ia e le faia so tatou loto, tatou te le faatautee atu i le Atua, leaga o ia e ana le ola. O lana pule foi tutoatasi, ia e valaau ai le tamaitiiti, e valaau ai le tagata malosi, e valaau mai ai foi le tagata ua loa le soifua. Na o ia foi na te silafia mai loa, amen, le taimi ma le aso, ia e uma ai lou soifua, uma ai foi lo matou ola. Na o ia na te silafia. Amen. A o lea avanoa e tapena ai i tatou, a o oo mai la le taimi faigata lea, a ua e talia ma le agaga o le fiafia lona alo, faigofie lava lea na e fiafia tuua lenei lalolagi e pei ona fai mai ai Paulo. Ua leva ona ou manao ou te fia alu ma te mafuta ma lou alii. A o si ona faalavelave, o le i ai le valaauina lea e manao le Atua ia te au e faataunuu muamua i le lalolagi, ia ona ou alu atu ai loa laia lea. Amen. Praise the Lord. Le tio foi le tama o a toeaina sa mau le malumalu i ia taimi a Ierusalema, a Simeona, ia ina ua afisi e le tama, na afisi e le toeaina le tama na faapea mai loa laia lea o le toeaina, ia le Atua, faafetai ua sapaia e ou lima le faaolataga mo Isaraelu. O le tama lenei e toe tutū, pauu ma toe tutū ai a le lalolagi ia te oe. Ia, pule mai loa oe. Ia, a e manao loa le taimi lenei e avatu au, ia, a ua ou fiafia, ua ou sapaia le tama o le faaolataga. I la tatou sauni atu e faamanatuina. Ia, le aso foi ua atofa le au kerisiano, ia amataga mai o le talatala mai o le talalelei le aso 25. Ia, aua e le o le aso soifua lea o Iesu, a ua atofa ai le au kerisiano, ia ave ia lea aso e fai ma aso faamanatu, tatou te faamanatu ai le toe soifua mai o lou alii ma lou faaola. Amen. O le tama la lena, le pei e auga i ai ia le mafaufauga o le tusitala i lona mataupu lona 5. Amen. Faatalofa atu foi i si ou uso a auauna, Susuga i le Alii Aoao, ia Vaiouga Mafiti o lo o mafuta mai. Ia malo le soifua uso, viia le Alii. Aleluia. Pei la ona i ai le tatou faasoa po o le tatou malu taeao faaleagaga. Tatou faafetai faatasi le Atua i lenei taeao. Amen. Lea foi ua e alaala i luga o lau laau ai. Pe lava se mea o e mafuta mai ai ma e maua mai lenei auaunaga. O fea foi le atunuu, ia, viia le Alii ua faitauina lou soifua faapea foi si o matou ola. Ua tatou nonofo ai i luga o le laau ai. Ia, afai foi o le a lava le itula o le atunuu o lo o e mafuta mai ai. Amen. Ia, a o le tau o le matou atunuu e pei ona i ai le polokalame, ia, o lea le taeao o le malu taeao faaleagaga. Aleluia. Ia faafetai la i le Atua, ona ua maua lou soifua, maua lo matou ola, patipatia lea o lona alofa ma lona agalelei. Amen. Ae vaavaai atu le tatou malu taeao faaleagaga e tusa ma le tatou tusi faitau. O lea ua toe faamanatu mai e le aposetolo o Ioane, lana tala foi lea e te maua i o i le Ioane 3 fuaiupu 16. O le faatuatua i le alo, ua ia te ia le ola. Leaga o le tatou faasoa o le Atua o le ola. O le la e faatuatua i le alo, ua ia te ia la le ola. A o le le faatuatua i le alo, e le iloa la e ia le ola. Vaavaai, e le iloa e ia le ola. Amen. A o le toasa o le Atua, e tumau le i luga, i ona luga. A, tumau le i ona luga. O le a le toasa o le Atua? Toasa o le Atua lea na fai ia Atamu, e te ai loa ma e pai le laau, e te oti. Ae le i oti la na Atamu ma Eva le oti faanatura, e na oti faaleagaga. Amen. A lea la fai mai i ia le, o le toasa la, lea taua mai e le tala a le Tusi Paia, tatou te fananau mai ma le agasala. Ae na maliu mai Iesu Keriso, ua fai lona tino ma tino agasala, ae le o ia e agasala. Amen. Ina ia maua le taimi, le avanoa, e faasalaina ai le tino agasala. Pei la na afio mai Iesu Keriso, ina ia faia le afo, le galuega maea, ina ia maua le faasalaga o le agasala. Lea la na manumalo ai Iesu Keriso, i lea, ina ua uma ona totogi le agasala a le lalolagi. Lea la e fai mai ai la, afai e faatuatua, o le faatuatua i le alo, ua ia te ia la le ola. Ua le toe oti, oti faaleagaga, a ua ia te ia la le ola. A o le le faatuatua la i le alo, fa mai lea, e le iloa e ia le ola. Lona uiga e le iloa e ia manuia, i le ola e faavavau. E le iloa foi la e ia Iesu Keriso, o ia o lona alii ma lona faaola. A o lea la tumau le toasā la lea. E foi la na tatou faitau atu le fuaiupu le 11. O lenei foi le mau ua foaina mai e le Atua ia i tatou le ola e faavavau. O le ola lava lea ua i lona alo. O lona uiga, a le ia te ia tatou la le alo o le Atua, o le tatou talia o Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, tatou te le oo la i o ma tatou le matamata ma tatou loa le ola e faavavau. Amen. O le o ia te ia le alo, ua ia te ia le ola. A o le le ia te ia le alo o le Atua, e le o ia te ia la le ola. Amen. So lea la e talatala mai ai le mataupu lea e afo i e lima. Lea la e tatala mai le fuaiupu muamua. Fai mai le fuaiupu muamua, o i latou uma o e talitonu o Iesu Keriso lava lea. Fai mai lea, ua whanau mai i latou mai le Atua. E te maua i o le Ioane muamua fuaiupu 12. O i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, e taua ai i latou o whanau a le Atua. A e matamata ai foi le fuaiupu 13. Fai mai o i latou e le i whanau. Ona o lea, ona o le manao o le tino lea e masani ai. E le o le loto foi o le tagata. A o lea, a o lea tua lava, o le finagalo lea o le Atua. Amen. Lea la e tatala mai la le tatou faasoa i lenei taeao. O le taua o lou, pei lava ona ou taua i nisi o polokalame, e ese lo tatou loa o Iesu Keriso, e ese lo tatou talia o Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Pei lava foi na avatu se tala faataitai. O le a lava lou loa o lau uo, ae a le taliaina e au lau uo e ulufale mai i totonu o lou fale, e le mafai lava ona ulufale mai i lou fale. Faapena uma la Iesu. Tatou te iloa Iesu ae a e le tatalaina lou loto, e faaulufale ai Iesu Keriso i totonu o oe, fai ai fai ai Iesu mo tatou alii mo tatou faaola, e le mafai lava la ona ulufale mai Iesu. Lea fai mai ai, a o i latou uma na talia ma faatuatua i lona suafa, o le talia la, o le faia o lau tautinoga. Lea la fai mai ai le Roma e 10 fuaiupu e 9 ma le 10. Afai e te tautino i lou gutu, iā Iesu Keriso, ma talitonu lou loto na toe faatuina mai o ia e le Atua i le tino lenei. Fai mai lea, ona faaolaina lea o oe. Vaai vaai, o le tautino, o le fai lea o lau tatalo. O faapea atu i le Atua, Iesu, o au o le tagata agasala, aua e agasala uma tagata. A foi le fai mai e le tala a le Tusi Paia, aua ua agasala tagata uma lava ma ua le oo ai le viiga i le Atua. O lou taliaina lea, ona fai lea o lau tautinoga po o lau tala. Ia, le masani foi na fai atu e le polokalame o le I'm a Apparel for Christ, ia afiafi o sa. Aleluia. Ia po o le soatau o Keriso, ia le tatalo o le faaolataga, ina ia talia i tatou Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Lea la e fai mai ai, o le faatuatua i le alo, le a le uiga o le upu faatuatua i le alo? O lou talitonu ma e faatuatua i le galuega maea a Iesu Keriso e fai ma alii o ie na faamagaloina ai le lalolagi. Ua uma na tapena, a o lau galuega, o lou taliaina la o ia e fai ma ou alii ma ou faaola, e pei o le mataupu le lima. O loo talanoa mai i le tagata fou po o le ua iā Keriso. Te fai mai ai Paulo, o se ua iā Keriso, o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai, faauta, ua faafouina mea uma, te maua i o le 2 Korinito e 5 fuaiupu 17. So o le tautinoga la lea le fai mai ai Paulo i o iā Roma 10 fuaiupu 90. Fai mai lea, o le loto e talitonu ai ina ua e tautino i lou gutu e talia ai Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Ona oo mai lea o lea, maua lea o le amiotonu. Ina ua tatou taliaina Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, fai mai lea o Paulo iā Roma. Auā o le loto e talitonu, e oo mai ai le amiotonu e tau amiotonuina ai oe le tagata agasala, tau amiotonuina ai au le tagata agasala. A o le taimi la tatou te tautino ai ma talia Iesu Keriso, ona tau amiotonuina loa lea o i tatou. A o le gutu e tautino, e oo mai ai le ola, lea la. O le faatuatua i le alo, ua iā te ia le ola. A o le le faatuatua i le alo, e le iloa la e ia le ola. Aia, ae tumau la le toasa lea i luga, toasa o le Atua i luga iā i tatou. Le toasa lea, tatou te fananau mai ma le agasala, leaga o le tino agasala lea tatou te i ai. E le i faaolaina la o matou tino, e le i faaolaina lou tino. Amen. A ua uma na faaolaina lou agaga, o lou loto. Una ua ou talia Iesu Keriso e fai mo ou alii ma ou faaola. Lea la e fai mai ai Paulo, o se ua iā Keriso, o le tagata fou ia, ua mavae la mea tuai, faauta, ua faafouina mea uma. Amen. Lea la e fai mai ai le vaega lona lua ma le vaega lona tolu o le fuaiupu muamua. Fai mai lea, o i latou uma foi o e alolofa i le ana le fanau. O ai le ana le fanau? O le Atua. A foi lea fai mai o i latou uma na talia o ia faatuatua i lona suafa na e avatu ai o lea manuia e taua ai i latou o fanau a le Atua. Lea la e fai mai ai, o i latou uma foi o e alolofa i le ana le fanau, o ai le ana? O le Atua. Fai mai lea, e alolofa foi i latou i lana fanau. Aleluia. E la tatou matamata atu i le talatala mai a le tagata fou. Ma le puipuiga a oe i lou lava tagata fou. Amen. Uma na tatou talatalanoa le mataupu e fa. Faapefea ona e puipui lou tau amiotonuina, lea ua e faamanuia ai le Atua ina ua e talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. A lea la tatou matamata atu i, e tatau lava ona avea oe ma au ma tagata fou. O le ua iā Keriso, o le tagata fou ia. A foi fai mai Solomona e leai se mea fou i lalo o le la. Po o le a le fale fou, e iu e fa ua fale tuai. E le iloa pe tasi lava le tausaga e tau ai le fale fou. Po o le a foi le taavale fou, e alu atu i le isi taimi na aumai o maualuga le tau o lau taavale i faatauina ai ua la e fou. Ae toe avatu e toe trade in, ua pau i lalo le tau ona o la e fai mai le katila, leaga ua tuai lau taavale, ua 10 tausaga ua tuai, ua tau tuai la. Ae tulai mai Paulo i le feagaiga fou, e sao ia Solomona e leai se mea fou i lalo o le la. Ae pau lava le tagata e fou, o le tagata ua faaolaina, o le tagata ua iā Iesu Keriso. Lea la fai mai ai, o le tagata fou ua mavae mea tuai, pauta la ua faafouina la mea uma. Sa ou tuai foi, sa fai le fiafiaga ma tuuinanauga o le tino, fiafia i le aiava. Amen. Ta agasala pe fai mai le matou aiga. Mo lou ola agasala i aso e te le i faaolaina. A ua e faaolaina la, lea la ua avea au ma tagata fou. Ua ou le toe tago ala i tulaga ia. Aisea? Leaga o lea fai mai Paulo, ua mavae mea tuai, pauta ua faafouina mea uma. Amen. O le tagata fou lea, e feiloai ma le Atua. Amen. Ua foi loa le agaga lea pei ona ou taua, e le i faaolaina lou tino. Leaga e le i oo i le taimi e faaolaina ai le tino e pei ona taua mai e le Tusi Paia. Amen. Afai foi oo mai le valaau a le Atua i le oti, se i tulou, e ola o tatou tino lava lea ma le palapala. Ae a oo la ina faatuina mai le tino faalelagi, lea la e fai mai ai Paulo ia Korinito, e ese le tino faaletino, ese le tino faalelagi. A faatuina mai la i tatou. Amen. Lea fai mai ai ia Tanielu 12 fuaiupu e 2, e toatele i tatou e momoe i le efuefu. Tatou te ala mai, o isi la i le ola e faavavau, lea la e fai mai ai, o le faatuatua i le alo, ua ia te ia le ola e faavavau. Amen. Lea la e fai mai ai, e tatau la, ona e a? O lo o talanoa afai e te le i taliaina Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Afai o ngā tatou te ola i le olaga tuai, mataulia lea fai mai ai le mataupu e lua, o le mataupu lava lea a Ioane Aposetolo. Aua tatou te mananao i le lalolagi, ma mea o i le lalolagi. Ae sauga, o le tuuinanau o mata, tuuinanau o le tino, faalialia o lenei olaga, e le mai le Tama, e le mai le Atua. Ae mai fea? Mai le lalolagi. Lea foi na ou taua ai, cosmos world. Ia o tuuinanau o. Sa fiafia foi la ia i le olaga. Ae ina ua ou talia Iesu Keriso, lea la taunuu ai loa le upu a Paulo ia, ua mavae mea tuai, faauta la, ua faafouina la mea uma. Faafouina i le itu faaleagaga. O le tapena ai o oe ma i le ola e faavavau. Leaga o le faatuatua i le alo, ua ia te ia la le ola e faavavau. A o le le faatuatua i le alo, e le iloa la e ia le ola e faavavau. A la la le mea na te iloa, logo uiga la o se oli. Leaga ea, leaga o lea toa e tumau ia i luga ia te ia, ia te ia, le toasā o le Atua. O le toasā la o le Atua, e ave ai oe i le Seoli leaga e pei ona toasā i ai tiapolo. A o le avanoa lenei, o le avanoa lelei ma le matagofie, ua saunia e le Atua, a o le i oo mai le valaau a le Atua. Amen. I lou soifua mo le tatou ola, ua uma le tatou taimi i le olaga lenei. Amen. A ua i ai le taimi e te talia ai ia e fai ma ou alii ma lou faaola. Pule a lea o oe i le ekalesia na e te fiafia ai te galue ai. A ua e talia Iesu Keriso, leaga e le mafai da o le ola e faapau. pe a ta le i faatuatua i lona alo. Ke fono ou taua nisi o taimi, o nisi talitonuga, ua aumai lea ua faaputu le tupe, o le latou talitonuga, e totogi le ola e faavavau i le latou oa mo le latou tamaoaiga. O nisi foi, o le tele o le latou galuega, amen, e faapena ona o e tala'i latou loto ma le latou tapuaiga, o le latou avanoa lea e ulufale ai i le ola e faavavau. Leai, o lou faatuatua ma lou talitonu ma lou taliaina o Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, lea la e fai mai ai, o le faatuatua i le alo, ua na iloa le ola e faavavau. A o le le faatuatua i le alo, ia, sorry la, e le iloa e ia le ola e faavavau. Pe la na fai mai ai le mau. O lenei foi le mau ua foaina mai e le Atua le ola e faavavau, ia ai, ia Iesu Keriso. Lea fai mai, o lenei foi le mau ua foaina mai e le Atua ia i tatou le ola e faavavau, o le ola lava lea ua i le alo o le Atua. Fai mai lea o le fuaiupu le 2, o le mea lava lenei ua tatou iloa ai, e alolofa i tatou le fanau a le Atua, pe a tatou alolofa i le Atua ma tausi lana poloaiga. Ma taulia poloaiga a le faafaigofie mai, ua tatou loa uma poloaiga na aumai oe e le Atua iā Mose. Amen. E le na o le 10 ni Tulafono po o poloaiga. O le taua ma le mau a le Isaraelu, e 613 poloaiga po o Tulafono na aumai. E tausi e le Isaraelu i totonu o Kanana. Ae sau Iesu Keriso faafaigofie ia i tatou, i ai tatou o tagata o nuu ese. Ia e faatuatua ma talitonu i le Atua, i lou loto atoa, i lou agaga atoa ma lou malosi atoa, o le tagata fou lea. Ona e alofa lele i le lua tuaoi ia pei o oe lava ia te oe. Taofa'i ai lea o poloaiga nei, poloaiga ia e lua. Ae a na la alu lava e fai lana poloaiga fou i ona soo, ia outou fealofani. Amen. Lea la e fai mai ai la tatou faasoa i lenei taeao, ia o le tatou tausi i ana poloaiga. O le faamaoniga la lea o le tagata fou. E le gata i le talia o Iesu Keriso leaga o lea e fai mai o i latou uma e talitonu faatuatua ia te ia. O le tagata fou la lea ia Keriso. Lona lua, ia ia i tatou le alofa e faatino ai lea le poloaiga lea a le Atua. O le tatou alofa i le Atua, o le tatou alofa i o tatou tuaoi, amen, ma ia tatou fealofani. E te maua foi oe i le Kalatia e 5, fuaiupu e 24, seia oo i le fuaiupu e 26. A o e o ia Keriso, ua faasatauroina e i latou le tino, o ona manao ma ona tuuinanau. Afai ua tatou ola i le agaga, ia tatou savavali la i le agaga. Aua, aua ne i avea i tatou ma e mitamita vale, aua ne i felu'i ai, aua ne i felosi ai. Na e te matamata atu, o la e aumai le upu ia fealofani. Ua le alu fua le isi kerisiano, lu'i le isi kerisiano. Aua foi le manaonao vale, manaonao lasi. E fai mai, aua ne i a, felosi ai. Amen. Tatou talia ma le agaga faafetai mea ua foaina mai ma tatou maua. O faamanuiaga a lea a le Alii mo i tatou. Lea la e fai mai ai le fuaiupu lea, te matamata i le fuaiupu e 2 e seia oo i le fuaiupu e 5. Ma mai loa le fuaiupu e 4, auā o i latou uma o e fananau mai i le Atua, e manumalo i latou i le lalolagi. Lalolagi lea e fai mai ai le mataupu e lua. Aua ne i o tatou mananao i ai, aua foi ne i o tatou mananao i mea o i le lalolagi. Ae e le o talanoa pei ona ou taua, o le earth lea tatou te i ai, aua tasi lava le upu faa-Samoa e tauafa'i uma ai ia le earth, o le world, ia ma le cosmos, ia ma isi foi igoa e ave i le cosmos. A lea la fai mai i i, aua tatou te mananao i le lalolagi lea, aua foi ne i tatou mananao i mea o i le lalolagi. Lea la fai mai, o lea ua i le Atua, ua manumalo la o ia i le lalolagi. Ua lea fai mai le mataupu e lua, o le tuinanau o mata, tuinanau o le tino, faalialia o lenei nei, faalialia o le olaga, e le mai le Tama, ae mai le lalolagi. A lea la foi fai mai ai, afai e te manao i le lalolagi, ua e ita la i le Atua. Lona uiga la, a tatou mananao loa i tuinanau nei, lona uiga la, ua tatou le fiafia i le Atua. I faapena foi le tulaga sa tale iloa foi le le alofa o le Atua ia te ita a o fiafia i tuinanau. O le mea o le maua o le ola, ia, ia ae na ua tamalamalama i le upu o le Atua, pe talai mai le agaga o le Alii faamalamalama. Amen. Tolu. Faafetai i le Alii ia le maua o le avanoa manu e valaau mai le Alii alu sao lava i Seoli. Pai le i taliaina Iesu. Ia le fai mai. Afai o oe o le fanau a le Atua, e manumalo la i tatou i le lalolagi. O lenei foi le manumalo e manumalo ai i le lalolagi, o le a? O le faatuatua. O le tatou talitonu ma le tatou faatuatua ia Iesu Keriso, o ia o le Alo o le Atua ma lana galuega maea, tatou talia o ia e faimalii ma faaola. O le tatou faatuatua lea. Tatou galuega lea e fai, ia e mulimuli lea ia tatou. Aleluia. Leaga e i ai le taui o lau galuega ma le tatou galuega i le Atua ma lona Malo, po o lona finagalo. Ma mai lea o le fuaiupu le 5, o ai se na te manumalo i le lalolagi, pe afai o le, pe afai e le o le talitonu. Vaai. O ai le tagata e manumalo i le lalolagi? O le e talitonu o Iesu Keriso, o ia o le Alo o le Atua. E le o ni tapuaiga po o ni talitonuga ni lotu po o ni talitonuga le tapuaiga. Amen. Leai, o le talitonu ia Iesu Keriso, o ia o le Alo o le Atua ma faatuatua ia te ia, talitonu ia te ia, ma maia, o ia la na e manumalo i le lalolagi. Amen. Ua fiu lava le lalolagi e toe taumafai mai, a ua ou faatofa i le lalolagi. Ua fai ai loa le uso ai loa le pese a masani ai foi le matou ituaiga. Tofa le lalolagi ua uma au ma oe. Goodbye, O world. E viia ai le Alii. Aleluia. Fai mai lea o le fuaiupu lea e 6. O ia lava lenei o le na maliu mai ma le vai, atoa ma le toto, o ai? O Iesu Keriso. E le tuli i le vai, ae o le vai atoa ma le toto, o le agaga foi o lo o molimau, auā o le agaga e faamaoni lava ia. E i ai nai mafaufauga foi o lo o lafo i ai e tusa ma le tala lea, o le faaupuga lea. I le taimi na i ai luga Iesu Keriso i le satauro, ona tutui ai lea o lona itu e kava o loge tusa, o le taitaiau, o mei se sepa mata toe papala, O le tutuiina la o lona itu i le tao, na tafe mai ai le vai ma le toto. O le vai la ma le toto lea, o le ata o le fanau mai o lana ekalesia po o lana manamea i lona itu. Mataulia foi Atamu tuai na faamoe ae sei mai le ivi o lona itu ma fausia ai lana va o Eva. A Iesu Keriso na fanau oi na tafe mai le toto ma le vai. O le birth po o le fanau mai o lana manamea po o lana ekalesia. Amen. O ai lava la le tagata e faatuatua ma talitonu iā Iesu Keriso, o ia o le alo o le Atua, ma talia o ia e fai mona alii ma faaola, o ia la lena o lana manamea po o lana ekalesia. Le ua fanau mai i lona itu, e pei ona fanau a Eva i le itu o Atamu, faapena foi la Keriso. O ai le tagata e faatuatua ma talitonu o Iesu Keriso, o ia o le alo o le Atua. Na afio mai le tino lenei ma maliu, ma toe tu mai, oi ma tanumia, ma toe tu mai, ma ave ifo ae i le lagi ua faatuina, o ia lena e i totonu o le ekalesia po o le manamea taua o le manamea a Keriso. Amen. A tatou matamata foi o le feagaiga tuai i le fale fetafa'i, e te ulufale mai loa iā Iesu Keriso, o le ata o Iesu Keriso i o i le loto a le fale fetafa'i, o le faitotoa. Na ave loa lea o taua e Keriso i o i le fatafaitaulaga, o le ata o le osi taulaga. Na maliu ai Keriso. Amen. Lea la e tatau ona tatalia o Iesu Keriso i lea, i le maliu o Iesu Keriso i luga o le satauro. Ea, e mamā ma magalo ai au agasala ma a'u agasala. Amen. Tatou e foi laitiiti lava, o le fanau mai o le Ekalesia lea i le side o Iesu. O le Ekalesia ua faamamaina i le vai, ua faapaiaina i le toto. O le toto, o le vai ma le toto, o le ata o le Ekalesia ua faamamaina, ua faapaiaina, e leai se manuminumi, a o le Ekalesia ua manumalo i le lalolagi la lea. Amen. E faatoa talia oe, faatoa taua i taua o le Ekalesia lea ua fanau mai le side o Iesu, pe a tatalia o ia, ma talitonu i lana galuega mahea lea, ma faatuatua i ai, ona a lea. Fai mai lea, o le loto e talitonu, ea, e taua amiotonuina ai i taua. A o le gutu e tautino, ea, e maua ai le ola. Viia le Alii. Amen. Ta ole i o le taimi e uma lona tatalia Iesu Keriso i le faaolataga o lona toto e mamā ma magalo ai i tāua. Ta olo lea i le apa vai. Po o le pesini vai lea i luma o le fale fetafa'i. Amen. E te autilo atu i ina, ae fai mai le vai, e tatau ona faamamaina oe. Ona asu mai loa lea o le vai, i le fufulu ai o tatou mata, o le ata o le a? O le ata o le vai o le faamamaina ma le faapaiaina. Ae le i a, ae ta te le i ulufale i o i le a? I le fale apitaga po o le fale fetafa'i. Amen. Lea la na maliu Iesu Keriso. O le ata o le faamagaloina o le lalolagi auā ua agasala tagata uma lava ma ua le oo ai le viiga i le Atua, a ua tauamiotonuina i tatou ona o le a? Ona o le togiola, galuega faatogiola, galuega faalaveai. Lea la sa fai pei o le ata o le fatafaitaulaga i le feagaiga tuai. Amen. Oo mai loa la i le a foi pesini vai lea. e taua o le mirror, e faatau mai e le faata po o le vai, ia e le mamā taua ona faamamaina lea. A o le i taulufale i fea? I le fale fetafai. O le ata lena o le ola e faavavau. O le taimi lea lenei, o lo o tatou i ai i le taimi o le faamamaina ma le faapaiaina o le a? O le Ekalesia le Atua, ae tatou te le i a, tatou te le i ulufale i le ola e faavavau, leaga e tatau ona mamā ma magalo i tatou. Toluga la le fata, tau amiotonuina ai i tatou, justification. O le pesini, o le sanctification, po o le faamamaina. Glorification, o le tatou ulufale i totonu o le mea silisili ona paia. O fea? O le ata o le ola e faavavau. Lea la fai mai ai i, a, fai mai lea o le, lea la sau i, o le toto ma le vai. O lo o talanoa foi le vai, o lo o talanoa i le upu a le Atua, leaga o Iesu Keriso o ia o le upu. O le upu lea e mamā ma faapaiaina ai i taua, o le talanoa mai o le upu a le Atua, ta talia i le agaga o le loto maualalo. Amen. Faamamaina ai i tatou le upu lea a le Atua. Ae faanoanoa e faasilasila atu, e i ai le oge lea o le a sau, e le o le oge la i mea ai ma mea inu, a o le oge i le upu a le Atua. Amen. O le toto foi la, o lo o talanoa i le toto o Iesu Keriso. Leaga ia, leaga i ai le ola. O le toto foi e mafai ona faamamaina ai a tatou agasala, leaga o lea tatou te ola i le olaga agasala. O lea foi tatou te i ai i le lalolagi o le agasala. Ae a tatou talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, lea fai mai le tatou mataupu, tatou te le manumalo la i le lalolagi. Amen. Ae a tatou maua la le, o le upu la lea aumai i, e le gata ina talanoa i le upu le vai, e talanoa mai ai o le ata o le faapaiaina ma le faamamaina o le ositaulaga ma lana fanau, ae le i ulufale le mea silisili ona paia, po o le mea paia. A. Amen. A lea la e talanoa le vai i le upu o le Atua e mamā ma magalo ai tatou. O Iesu Keriso, o ia o le upu. Sa i le amataga le upu, o le Atua foi le upu. A. Ia, sa i le amataga le lokou, o le Atua foi le lokou, o lo o tatou maufou foi ma ia. O lana upu la lea o le mafuaaga lea, o le uioina o le upu a le Atua, o le folafolaina o le upu a le Atua, o le faailoina o le upu a le Atua ina ia tapena ai le tagata po o le Ekalesia mo ia ma lona Malo, tatou te ulufale atu ai i le ola e faavavau. So o le vai, e le gata foi, nisi fai mai nisi o le faamasinoga aua e tatau lava ona tatou papatiso i le vai. So o mea uma e galulue faatasi ma e auga faatasi. O le vai e talanoa i le upu a le Atua, a, leaga o le vai foi o lo o talanoa i le faamasinoga leaga o le tuugamau vai. E tatau lava ona tatou tofu le faamasinoga o le a? O le tuugamau vai. A, e le o le faaveseina o palapala o le tino, a o le tali a le loto fuatia ifo e lelei le Alii. Papatiso muamua a le nuu o le Atua i o i le vai na faaui i totonu o le vai a le sami ulaula. O le ataga o le papatisoga o le nuu. Amen. E faatoa uma i o le Paseka o mai loa faamolu i lalo o le vai. Faaui i lalo o le vai se i tulou. Amen. E taua foi le papatisoga. Faatofu ai tatou. O le ata o le faamamaina. Amen. Fai mai le i o le fuaiupu le e a foi e 7. Aua e toatolu e molimau i le lagi. A, tatou tu loa i luma o le nofoa faamasino, tutū mai loa le tama ia e fai ma mo mea o a foi, witness, molimau, e moli, e tolu la molimau i le lagi, ae auga i le tasi. O le Tama, o le lokou o lo o talanoa iā Iesu. A, atoa ma le Agaga Paia. O i latou foi nei e toatolu, e toatasi lava i latou ae toatasi le Atua. A ona peresona lea e talanoa mai, ae tasi lava latou. Ae mai loa lea i le molimau i le lalolagi. Amen. O lea la fai mai, e tolu foi e molimau mai i le lalolagi. O le Agaga, o le Agaga Paia lea, lea na afio mai. Amen. Ua leaga o le Agaga lea e fai mai ma e molimau. E fai mai te fa, e sau le, i le Agaga fa, Paia, e faailoa le lalolagi lea. Muamua le agasala, aua e agasala Satani. O le tagata la agasala e au iā Satani, ia e faafanoina la. Lona lua, e i ai le faamasinoga a le Atua. Faamasinoga la lea e tatou te tu ai, ae molimau mai ia le Agaga Paia. Lea la e fai mai, o le Agaga Paia, a, ia, o le vai. Talanoa la i le upu a le Atua, po e talanoa foi i le papatisoga, aua e tatau ona papatisoina i tatou. Se i vanaga ua le maua se avanoa, pei la o le pagota sa i luga o le o le o Satauro. E le mafai ona toe sau toe molu i le vai se i tulou, leaga o lau sa i luga o le, ua tuitui i luga o le Satauro o le a sa laa oti. A o oe ma au, e tatau lava ona maua le avanoa. A. E gata foi lea, afai o lea e talanoa le vai i le upu o le Atua, e talanoa mai la le upu, e molimau la le upu o le Atua. Lea foi e masani ona ta faalogo ai, taimi e laugaina ai le aufaigaluega, e alu lava toe foi lava le upu lea na folafolaina ma le tali i luma o le Atua. Pe na tatou talia, ia pe na tatou amuamu, ia pe na tatou faitio, ia pe lauga foi le, ia le faifeau, a la e matua gase lau moe. A, tatou tutū. Ae sau loa ma le upu lea na folafola i le aso lea. Pe na, vai, vai lea na folafola le upu lea e tatau ona e tulai ai e talia Iesu Keriso. A matua moe lelei, faamoe lelei taua i le tiapolo. A, ina ia aua ne i ta maua faamanuiaga ia. Ia e leai se mea e mafai leaga o lea sa ta momoe. A. Aleluia. Fai mai lea o le isi, a, ma le toto. O le toto Iesu Keriso na faamaligiina, a, ea, e faamagaloina ai a tatou agasala. O lona toto, ae vaisau foi le, a, faamagaloina ai le lalolagi. E le o se toto o se isi. A, e le o se toto o se manu. O le toto o le manu vai na faaaoga e le Atua le toto o le manu na ona ufiufi ai. Ae le i mafai ona faamama ma faamagaloina ai le agasala a le tagata. A o le toto o Iesu Keriso, a tatou talia la o ia na faamaligiina lona toto, ma tatou talitonu i ai ma faatuatua i ai, a, ona a lea, ona mamā lea o tatou agasala, ona ua tatou taliaina o ia. Amen. E toatolu la lea e le gata le toa molimau e toatolu i mai le lagi e tutū i lo ta faamasinoga. A o le toatolu lea o le vai, o le toto ma le Agaga Paia, e tutū foi e fai ma molimau i lou faamasinoga ma le tatou faamasinoga. So o se faamasinoga i totonu o potu faamasino, e i ai lava le au molimau. A, e foi faapea atu, lea foi e maua mai Samoa, ua le faia le faamasinoga ona ua le lava molimau. O le migoi atu lava, ua le oo le case lea ona ua le lava molimau. Ua foi aoga le molimau e faamaonia ai le faamasinoga o ia le, ia lea foi. Le case lea e fai ma le faamaonia ai e guilty le. Ia na alu ai lava lea o tatou ua le maua, ua le lava faamasino, o ia molimau, ua le lava molimau talofa e. Talofa e, la e silasila mai le amiotonu e fai e tatou. O le tala lea a le Tusi Paia, e fai e tatou le faamaoni, ae silasila mai le amiotonu. Afai la e le o faia e tatou le faamaoni, o le ala la o le ala tatou tali tu e tali atu ai i luma o le Faamasinoga Silisili a le Atua, pe a le faia e tatou le faamaoni i le lalolagi. Leaga ea, le molimau mai le toatolu lea, tatou te tutū uma i luma o le faamasino a le Atua e tatau ai ma talitali i mea sa tatou faia i le lalolagi, pe lelei, pe leaga. Ua i ai lava foi le isi gagana foi, se o mea e fai i le lalolagi. Amen. Ae faafefea mea e fai i le lagi? Ou te le fia alu au ia i le afi. Ae te fia alu i le ola e faavavau. O puipuiga lea, ma matamataga lea i le tagata fou. O se ua iā Keriso o le tagata fou, o le e faatuatua i le alo, o lo o ia te ia le ola, leaga o le Atua, o le Atua o le ola. E le i foaina mai e le Atua lona alo i le lalolagi e faasala i le lalolagi. A ia, a ia faaolaina le lalolagi ia te ia. Amen. Fai mai lea o le fuaiupu le 9. Afai e talia e i tatou le molimau a tagata, e sili la le molimau a le Atua. O le a? O le agaga paia, o le vai ma le toto mai le lalolagi. O le tamā, o le lokou ma le agaga mai le lagi. E leai lava la se mea tatou te alofaga i ai. Amen. Ae a e alu le siitiaga oe le tagata fou. Ah. Amen. Ua uma i ngā lou faamasinoga. Ua foi lea ua lea fai mai le tala a le Tusi Paia o lo o faia nei le faamasinoga i le aiga o le Atua. Afai toetoe a le faaolaina le tagata amiotonu ma le tagata mata'u i le Atua, o fea la e tu mai ai le tagata faalemata'u? Aleluia. Tatou mai lea i lalo o vaega lea fai mai fuaiupu e 6 agai fuaiupu e 9 o molimau e toalima a Iesu Keriso lea la e i ai molimau ia a. O le fuaiupu e 10, fai mai lea, auā o lenei lava le molimau a le Atua na ia molimau mai ai i lona lava alo e leai lava ma se isi o le lalolagi. A, na te lē silafia ma le iloa le taimi na le taimi na ulua'i ulufale mai ai Iesu i le lalolagi lea la sa tatou sauni atu e faamanatu le aso na soifua mai ai le alo o le Atua i le lalolagi, o lona ulua'i sau lea i le lalolagi, po o lona ulua'i afio mai lea i le lalolagi. Ae sa e afio mai, ae teena e tagata o, o Isaraeli. Saukogo le taimi o la e pati le, le, foi, le nuu i mo mea nei o tusi ngāigoa, aua leaga na ala na o i Ierusalema o le tusi ngāigoa. A, taimi o Aukuso, ia, na fai ai e tusi lou suafa i le gafa o lou aiga. Na ala ai na o i Ierusalema. A o latou aiga ia e nonofo ai i luga i Peteleema, a, i Nasareta, i Nasareta. O Nasareta i luga i, i Kalileia, a o Peteleema ma Ierusalema o lalo i, i Ierusalema i Iuteia. O lea la pati, ia e o atu si tinā o Maria pe foi na talanoa atu ai le faasoa a le Emperor for Christ, a, po o le soatau o Keriso anapō. Faafetai i lea tamaitai ua filifilia e ui mai ai ma faataunuuina ai le finagalo a le Atua, ou te faatupuina le feitaga'i ia te oulua ma le fafine, o lana tama na te tuuimomomoina lou ulu, a o oe e te tuuimomomoina lona mulivae. Iu lava lea o Satani e sue po o ai le tamaitai o le a tusilima i ai le Atua e fa, e ui mai ai le alo o le Atua. Amen. Ae maua o le tenititi ia Ierusalema. A. Aleluia. Lea la na talanoa atu ai le auuso. Lea la e tatou te i ai i le taimi lenei. A. O le a? O le faamanatuina o le uluai afio mai o Iesu Keriso i le lalolagi, ae le i taliaina i lona nuu. Aleluia. O mai lea lea la i ai le mau, manaia ia o le mau, tasi foi lea mau o le faaolataga a. O lenei foi le mau ua foaina mai e le Atua ia te i tatou le ola faavavau, ona o le ola lava lea ua i lona alo. O le o ia te ia le alo, o ia te ia le ola. A o le le ia te ia le alo, e le o ia te ia la le ola. Talofa e. Tatou ole le fuaiupu e 13 agai le fuaiupu e ia ma faaiu atu ai ma le tatou. Ua le e le tele ni a tatou. Fai mai lea, ua ou tusi atu nei mea ia te outou o e faatuatua i le suafa o le alo o le Atua, ina ia outou iloa ai, ua ia te outou le ola e faavavau, ina ia outou faatuatua i le suafa o le alo o le Atua. Amen. Faigofie ia o le tatou talia o Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, ona ua tatou talitonu i lana galuega maea na sau fai i le lalolagi, ma tatou faatuatua ai. Amen. Faigofie ia o le tatou talia o Iesu Keriso. Pau lava o le tatou tatalo, Iesu faamagalo mai au le tagata agasala. E ou te manao e avea oe Iesu e fai ma ou alii ma ou faaola. Faafetai lou taliaina o au, faafetai lou faamagaloina o au agasala uma lava, faafetai ua maua le avanoa e avea ai au o se tasi o lau fanau, o se tasi o lou auaiga i le lagi. Viia oe Iesu. Pau lava lea. Aleluia. E fai mai e olioli ai agelu i le lagi. Tatilima agelu i se ua salamo foi atu ia te ia. Ona tusi loa lea i lalo o lou suafa i le tusi o le ola. Amen. La tatou matamata mai i le fuaiupu le aua le fuaiupu 11 ma le fuaiupu 12, ia o le ola e faamau pe a maua Keriso. O le 13 la agai le 15, o le tatalo e auala i le suafa o Iesu. Lea la na ou tau fai atu ai nei, a. Fai mai lea o le fuaiupu le, o le fuaiupu la le 13, a. Ua ou tusi atu nei mea ia te outou o e faatuatua i le suafa o le Alo o le Atua, ina ia iloa ai ua ia te outou le ola e faavavau, ina ua outou faatuatua i le suafa o Iesu Keriso. Fai mai lea o le fuaiupu 14, o lenei foi le faamalosi ua tatou maua i ona luma, pe afai tatou te ole atu. Amen. E le o le tatou ole tau le i ai, o au e lotu i, o au e lotu le, e le iloa ai taua i luga o le nofoalii o le Atua. Toa iloa ai taua ma silasila mai le ia le tama, ina ua vaavaai mai ia i taua, o uma ona faamamaina o ta agasala i le ta talia o ia e fai ma alii ma faaola, ona faamamaina lea o i tatou i le toto o Iesu Keriso. Aisea? Leaga ua tatou faatuatua ma talitonu i lana galuega maea sa fai i le lalolagi. Faatoa silasila mai loa lea o le Atua mai talia lelei e le Atua i tatou, ona ua mamā i tatou ona o le toto o lona alo. Amen. Faamamā ai ma faamagaloina ai i tatou. Amen. Faamamāina loa lea, ona faatoa faamagaloina loa lea i taua le Tama. Ona ea e mafua mai i lo tatou talia o Iesu Keriso. Faigofie le taimi lenei, o lea tatou te feagai ma le taua le Tusi Paia e faatusa ai o le tamai le oi tamai mamoe na fasia. Ae a uma le taimi o lona alofa tunoa, ua uma tatou ma le olaga lenei, ae ta te le i taliaina A, le tamai mamoe na fasia po o le alo o le Atua. Ta te tutū loa lea i luma o le faamasino lea e tu mai. Ae tu mai i le faamasino, o ia o le faamasino. A, ae tu mai o le leona o le ituaiga, o ia la o le faamasino. A, ua lei foi ua uma lona taimi o le a foi puluvaga o le taimi o le loia, o la e fesoasoani ai i le tamā ona o i tatou. Ua tu o ia le tatou va i le taimi lenei. Ae uma loa le avanoa, uma le tatou taimi ma le olaga lenei, tatou o atu loa i le taimi e faamasino, tatou faafesagai loa lea ma le leona o le ituaiga o Iuta, o ia o le faamasino o faamasino, e faia le tatou faamasinoga. Tatou vaavaai atu loa la ia lea, ua leai se alofa i le puluvaga, ae ua tulai mai loa le faamasino ma lana samala, o le faaletonu ia ma tusi taua i le afi. E le faamasinoina le tagata fou ua ia Keriso pe a alu i le siitiaga. O lona lea iuga ma lona lea taui ma lona lea faamasinoga ua sao i le ola e faavavau pe a tatou o i le siitiaga. Leaga o lea e fai mai ai le tala a le Tusi Paia. Afai na tusia lou igoa lou suafa i le tusi o le ola, aua foi lea e muamua foi ona toe tu mai o e na oti, oti o ia Keriso. Lea e fai mai ai Paulo, o se ua ia Keriso o le tagata fou ia. Ua mavae mea tuai faauta, ua faafouina mea uma. Amen. Ona liua lea o i tatou o e totoe, ona aveina ai lea o i tatou, o e o ia Keriso po o e ua talia le alo o le Atua e fai mo ona alii ma ona faaola. Lana mana mea la lea na whanau mai, le taua mai e le Tusi Paia. Aleluia. Fai mai lea o le fuaiupu lea 15. Afai foi ua tatou loa e faafofoga mai o ia ia i tatou i se mea tatou te faatoga atu ai, ua tatou iloa e maua e i tatou mea tatou te faatoga atu ai ia te ia. Amen. O le suafa lea e mafai ai ona tatou faatoga i le Tama. A lea fai mai Iesu, e le mafai ona tatou o atu i le Tama, pe a le ui atu ia te ia. O lana poloaiga foi lea na fai po o lana talanoaga foi lea i ona soo. Ia outou ole atu ia te ia e auala i lou suafa. Leaga o le suafa ua manumalo, o le suafa o le alo o le Atua na maliu, tanuia, toe tu mai na i e ua oti, aveina ae i le lagi o le ato o le toe tu, faapena la i tatou. Amen. Fai mai lea o le fuaiupu lea 16 i le 17, e faapefea ona toe faafou le tagata ua agasala. Fai mai le fuaiupu 16, afai ua iloa e se tasi lona uso ua na faia se agasala e le iu i le oti, ia faatoga o ia mo ia ona foaina mai lea o le ola ia te ia mo e agasala e le iu i le oti. A, o lo o i ai le agasala e iu i le oti, ou te le fai atu ai ia te outou, faatoga atu mo lea agasala. Fuaiupu 17, o amio le tonu uma lava o agasala ia, o i ai foi agasala e le iu i le oti. O le mau lea lea aumai e nisi e afai ua oti, e mafai e oe ma au na toe faatoga i le Atua e faamagalo, e faamagalo le tagata la e, la e ua oti. Pe fai mai lea o nisi e talitonuga, o la e latou nofo i le isi nofoaga, ae te faatoga la i le Atua, e toso ese ma le nofoaga la e sauni ai i le oti, ae mai le ola e faavavau. E leai se sui tulaga i luma o le Atua. E fai tatou taaloga i mea ia taga le sema, a le faamasinoga a le Atua, leai e tu lava oe i siau lava amiotonu ma siau amio le tonu. Amen. O le mea lea e talanoa mai i, o le mea o fefaamagaloa'i i lalo nei. E i ai le agasala e le iu le oti, o le agasala o lou faatoese i le Atua. O a tatou agasala, a tatou le faatoese i le Atua, e le mafai la ona faamagalo i taua. E le mafai foi ona faamagalo i taua i le isi o ta uso, pe a ta le faia le galuega o le faatoesega o le isi i le isi, faatoese le isi i le isi. Amen. Ona mamā lea. Aua lea o le agasala e le mafai ona faamagalo, o lo tatou le faamagaloina o le tatou uso. O le agasala lea le faapea, o le agasala e oo i le oti, ona ua le faia lau pito laau ma lau pito laau, o le ta faamagalo o le ta uso lea ta te ita i ai. Leaga a le faamagalo i taua i le uso, ona le mafai lea e le Atua lou tama, ona faamagalo mai oe, faamagalo mai au. Amen. E i la ua toe 5 minute ae valaau mai le Atua, a lea la ta te le faamagalo o le tagata lea na ta ita i ai, po o lota uso, po o lota fili, po o lota tuaoi, a ua i ai foi le mea ua masae ai le tatou laufai. Afai la ta te o i le valaau mai le Atua, a lea e le i faia le ta galuega o le faamagalo, sorry la e le mafai la, o le agasala lea e iu i le oti, ona ua le faia le ta galuega o le fefaamagaloai. O le Atua e le o se Atua faasala. Amen. A o le Atua e tumu i le alofa. O le Atua o le malamalama, o le Atua o le alofa, o le Atua o le ola. Lea la tatou talanoa i le Atua o le ola. O Satani ma ana au, e ta, ua uma ona fai le faaiuga, o oa i le afi. A o le palealii o le galuega o oe ma, ua tapena le ola e faavavau. Ai i ai la lau galuega, you have to pay the price. E te ulufale ai oe i le ola e faavavau. O lea, talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, ona ta tumau ai lea. Ae leai se mea faapea le faatoese o oe i le isi, o foi lele e te tatalo i le Atua e faamagalo le agasala a le isi, ae le mafai ona e faamagalo oe i lea. O le sip, o le foi, faigofie ia, leaga e faamagalo ai i lou uso po o lou tuaoi po o ai lava le tagata ua i ai foi ni maseiga, aua e le faapea tatou te maua uma i lea mea o le ita, nofonofo lava ita, leai. E i ai le mafuaaga ua ala ai ona e tiga, i ai foi le mafuaaga ua ala ai ona e toatamai. Amen. Ia, aua o le olaga lenei lea tatou te feagai ai i aso uma. A ia malie lou loto, a i ai se mea ua faaletonu ai le ma mafutaga o si ou uso a auauna, ia i totonu o le lotu, aiga foi, a e i ai lava foi maseiga o le olaga i uso ma tuafafine. Ia atonu foi le la faaiuiu lenei tausaga le la o atu, ia fai foi le leleiga si o tatou aiga, le a foi se taitaiga a sao o le tatou aiga ua faaletonu, ia faatoese mai foi lea o se toeaina. Faapena, faamagaloai i tatou. Leaga e le, o le agasala le iu le oti, o le tagata na te le faamagaloina le o lo o tiga ma ita ia. Faamagalo, ona faamagalo mai lea o le tatou Atua ia te oe ma. Lelei lava ma ia maluga, malu lava o tatou luga o le ala. Tatou lelei ma tatou uso, tatou lelei ma tuafafine, pe afai o i ai ni maseiga ma ni faaletonu. Ia, totonu foi o Ekalesia, mafutaga o tatou galulue ai. Amen. E ia foi le sasi ma le faaletonu, a tatou lelei lava mo tatou uso ma tuafafine kerisiano, a manu lava o tatou luga o le ala. Ia ona faamagalo mai loa lea o le Atua ia i tatou. Aumai lea o le fuaiupu e 18 seia oo i lona faaiuina. Amen. Amen. O le auala lena e faafouina ai le tagata o le toe foi. O lou salamo lava i luma o le Alii. Leaga e le mafai ona toe sau Keriso e toe maliu i luga o le satauro e faamagaloina ai tatou. A salamo faamagalo i lou uso, ia faamagalo mai lea o le Atua. Toe amata foi lea o se taeao fou, toe tatou tamomoe, ua lata le toe afio mai o le Alii. Fuaiupu 18, o le tagata fou ua ia Keriso, o le tagata saoloto mai le a? Mai le agasala ma Satani. Fuaiupu 15, 19, o le eseesega o le tagata fou ia ma le tagata agasala. O le tagata fou o se ua iā Keriso, o lona iuga o le ola e faavavau. A o le tagata agasala e le i faamagaloina agasala, ona o le lē taliaina o Iesu Keriso e fai ma ona alii ma ona faaola, fai mai lea, e le iloa la e ia le ola e faavavau. A o le toasā o le Atua, o lo o tumau la i luga. O le a le taimi e tatau ona aveesea ai le toasā? O le taimi lenei manu maua le ta avanoa, o le ta faatoese lava ma salamo i luma o le Atua, faamagalo mai au le tagata agasala. Ailoga e faigata, a? Amen. A o lou loto e fai ai. O le mea e i ai le loto, e i ai la le auala e fai ai. Taumafai mai le fili, a, ina ia taitaiina i tatou le ala la e ui ai, o le ala o le ala i le afi ma le teio, a o lou Atua e manao ia tatou maua le ola e faamau. Aua ne i fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faamau. Amen. O le fuaiupu la e 20 agai i le fuaiupu e 11, o le ola e faamau o lo o tatou iloa lelei ai, o le Atua ma Iesu Keriso. Amen. Te maua i o le Ioane 13 fuaiupu e 3 ma le Mataio e 22 fuaiupu e 17. Amen. Na i mau e fesoasoani ai e a i tatou o le Atua o le ola. O ia tatou te maua ai le ola. Afai la o lo o e fiafia i le maua le ola o tatou fiafia i lenei lalolagi, o Iesu, o le la o i ai le alo o le Atua, ua iloa la e ia le ola. Le a le ola? Le ola e faavavau. O lenei foi le mau ua foaina mai e le Atua ia i tatou. O le ola e faavavau ua foaina mai e le Atua mo le tagata soifua. E le o le fili manaau. O le ola e faavavau ua saunia ma foaina mai ma tapena mai e le Atua. Amen. Mo le tagata soifua. A. O le la ua ia te ia le alo o le Atua, ua na iloa la le ola e faavavau. A o le le ia te ia le alo o le Atua, sorry la, e te le iloa le ola e faavavau. A le ua mai le ola e faavavau. A, le ua mai, o le meaalofa tapenaina i le Atua. Mo oe le tagata o le pale alii o ana galuega mamana. Ae pau lava le galuega e fai, o le tatou talia, amen, o Iesu Keriso e fai mo tatou alii mo tatou faaola, ona a lea, ona e maua loa lea o le mea fuaifuaina lea, o le ola e faavavau. Lea la e fai mai ai le fuaiupu 12, o le la ua ia te ia le alo, ua na taliaina Iesu Keriso e fai mo ona alii ma ona faaola, ua ia te ia la le ola. A o le le ia te ia le alo, e le ia te ia la le ola. Amen. Praise the Lord. Le gata la ina tatou manuia i le olaga lenei tatou te i ai, ae silisili ai o le tatou maua o le ola e faavavau. O le Atua, o ia o le Atua o le ola. Pe alofa lea le Atua nga mai ia te oe ma au o le ola, faitauina ai lou soifua i lea aso ma lea aso ma lea aso. Ae malie o tatou loto, e i ai le taimi e uma ai le taimi ia le Atua ua foaina mai ai le ola tatou te feola ai lenei lalolagi. Amen. Afai la lea ua tatou maua le ola lea mai le Atua o tatou feola i lenei lalolagi, e le silisili ese ea le ola e faavavau lea ua tapenaina foi e le Atua pe a tatou o ese ma lenei lalolagi. Amen. Ae i ai la le auala ta te faia e malie ai le finagalo o le Atua, ia ma ta okomeke loa na maua le ola e faavavau. O le a? Pau lava o le taliaina o lona alo, o Iesu Keriso e fai mo tatou Alii, mo tatou Faaola. Amen. Leaga e i ai talitonuga o ta malamalama foi i talitonuga. E le faatauina e lou tamaoaiga ma le oa le ola e faavavau lea ua foaina mai. Pau lava o le tatou auala tatou te saofaga i le ola e faavavau. Amen. O le tatou taliaina o Iesu Keriso e fai mo tatou Alii, mo tatou Faaola. A o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, e avea ai i latou ma fanau a le Atua. Amen. Lea la fai mai ai le Ioane lea 3 fuaiupu 36. O le faatuatua i le alo, o le faatuatua i le Atua, ua ia te ia le ola e faavavau. A o le le faatuatua i le alo, e le o ia te ia le ola e faavavau, a o le toasala o lo o tumau lea i luga ia te ia. A lea la e fai mai i le aposetolo Ioane, aua o Ioane lava lea tusitala i o le fai evagalia, o Ioane foi lea o le tusitala o le au aposetolo, tusi a le au aposetolo. Tusitala lava lea tasi, lea la e toe pese mai ai ma toe faamanatu mai. O lenei le mau ua foaina mai ia i tatou e le Atua le ola e faavavau. O le la o ia te ia le ola, o le ola, o le ola lava lea ua i lona alo. O le la o ia te ia le alo, ua ia te ia le ola. A o le le ia te ia le alo, e le maua la ma le iloa e ia, pe silafia foi e ia le ola e faavavau. Sa mo le tatou malu taeao lea faaleagaga i lenei taeao. Amen. Fai foi ua le tautamalii se leo foi ma se faamatalaga i lau faafofogaaga. Ia, o le manaoga lava lea o le polokalame, ia, e matua atu i ina. A o le manaoga, ia tatou saofaga atu uma i le ola lea ua fai mai ai le aposetolo. Amen. O lenei le mau ua foaina mai ia i tatou le ola e faavavau. O le ola lava lea ua i lona alo. O le la ua ia te ia lona alo, ua ia maua la le ola lea e faavavau. A o le le ia te ia lona alo, malie lea o lou finagalo mo tatou loto, tatou te le ulufale la i le ola e faavavau, tatou te le matamata i le ola e faavavau, tatou te le sisiva i le ola e faavavau, ma tatou olioli ma fiafia i le ola e faavavau, ae ese la le faavavau tatou te o i ai. A o le a le taimi tatou te tapena ai ma sauni ai ina ia tatou maua le ola e faavavau? O le taimi lenei. Amen. Pau lava lea o le auala, leai se isi auala Samoa pei ona taua mai e le Tusi Paia, o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa. Pese ai lea o le aposetolo Paulo i o ia Roma. Amen. Afai tatou tautino i tatou gutu i le Alii o Iesu Keriso, na toe faatuina mai o ia i le Atua i le tino lenei. Amen. A lea, ona faaolaina lea o i tatou. Auā o le loto e talitonu e oo mai ai le amiotonu, a o le gutu la e tautino e oo mai ai le ola. Amen. Talia Iesu Keriso. Fai mo tatou alii, mo tatou faaola, pei foi ona ou taua le taimi muamua le tatalo e fai ai. Amen. Ona olioli lea o agelu o le lagi, patipatia, ia lo ulufale atu, ua avea i tatou ma tagata o le Atua. Ia toe faafetai atu i tatou sponsors, ia e tusa ai foi ma le tou pitolaau ma le tatou galuega, ia o tatou faapena ona tatou galulue ai, ia mo le Atua ma lona Malo. Toe faafetai atu foi i le tatou CEO, ia aua le inisiniaina o le tatou polokalame. aiga o Keriso o mafuta mai lenei taeao, i uso matua fafine, o susuga foi i faafeagaiga, faletua o tamā foi ma tinā, autalavou, ia toe faafetai atu ai le tatou mafutaga lenei taeao. Faafetai lau komeni, faafetai foi le tufaina po o le shareina o le tatou auaunaga, ia alofagia e le Atua ia lana faamalologa ma ana faamanuiaga. O uso foi matua fafine o le aiga o Keriso, ia o faiaso fiafia i si o tatou atunuu o Samoa, ia ma Tutuila foi, ia agalelei atu le Atua, i ai le faamalologa a le Alii, i ai foi le puipuiga a le Atua, ia i lo outou soifua ma lo tatou ola, ia a o malaga atu a si o tatou aiga a i Samoa. Amuia outou, ia viia le Alii, ia o le tou taimi lenei, ia o taeao le matou taimi, a po o lea tausaga, ia e maualuga ai pea le viiga o le Alii. A lau faaiuina i tatou se tatalo, matou faafetai tele lava Agaga Paia, a o matou talatalanoa ai au Afioga, le Alii i le loloto ma le taua ma le maualuga o lou alofa ia te i matou. O i matou lava o le palealii o au galuega mamana, o lou finagalo foi aua ne i fano i matou, a ia matou maua uma le ola e faavavau. Matou valaau faamanuia i lou atunuu, o i latou uma na mafuta mai, nisi foi o taimi mafuta mai ai nisi ma matamata mai, o lea lava faauuga ma ia faamanuiaga, aua ne i mavae i lau fanau tama. Faamanuia i lau auauna, ia Mike ma le faletua ia Sarah ma le nofo alo, aemaise le aufaigaluega i Aukilani, i le ofisa tutotonu o lenei polokalame, o ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Ia, toe faafetai atu ia le tatou aiga o Keriso, ia ma le tapuaiga foi, ia si o matou foi mafutaga, ia viia le Alii, faafetai. Faafetai le tatalo, faafetai le tapuaiga, ia o uso foi matua fafine ma aiga mai i Brisbane, Australia, faafetai tele lava, ia faamanuia atu le Atua, manuia foi fuafuaga fai a lenei aso. Toe tī mai lau laau i le nisi o polokalame pei o le ai ma inu, susuga i le faafeagaiga ia Fiu Alesi, ia o nisi foi o auaunaga agai i le afiafi i le manaia manava o galuega saunia e le susuga i le alii aoao, ia Vaiouga Mafiti, ia aemaise foi i le laoai a le tupu a nanei tatou toe feiloai ai, ia mai ia te au nei mai Wellington, ia ou te faatofa soifua atu lenei taimi, faamanuia atu le Atua ona o le suafa Iesu. Amene. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.